RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà dvp svng tánø nònggùn èzínøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pàmvrá. Dìni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màkó lèga 1 to 21 ciq kèní 28 ciq høq íe. Màmv́ng cv́ng lùò we. Angmaq nø Kapenu mvrìng svng gùngá mì. Wekvt nanií ang nø júrøt chø̀m svng chàng di nø shvngøtnòe. Angí shvngøtnò kàrì svng angmaq gvzà dàe. Kadø íe wani, angí nø angmaq dvrá shvrarì dø mví, vmíng vkv́ng vl vsvng í dø angmaq svng shvngøtnòe. Angmaq júrøt chø̀m yv́ng màmv́ng cv́ngí dvrùkéò we tiq pè vl we, ang welvngí vkit lúngàì nø, Nazaret pè Yesué, nà nvng nøngmaq pàcenglv́m vl, nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m èdi daqì ma, nà kagǿ èí we ngàí shvngòe. Gvray ang shànshér pè lèí ni a lòe. Wekvt Yesuí ang svng hø̀m wa ngv̀nò nø, dø màwá èvl, ang kèní èlúshì a lòe. Màmv́ng cv́ngí wepè svng vdv́ng dvzv́rò dvngí, vdv́n dvzv́rò dvngí, shaqmèí vkit sórí ang kèní lúshìá mì. Wekvt angmaq shvngbe tiq gǿ nø tiq gǿ vrøtké høq rìràá mì nø, vrøtké høq